Qu'il est glorieux, mais qu'il est pénible d'être en ce monde un merle exceptionnel. Je ne suis point un oiseau fabuleux, mais hélas, je suis extrêmement rare et très difficile à trouver. Plût au ciel que je fusse tout à fait impossible. Mon père et ma mère étaient deux bonnes gens qui vivaient depuis nombre d'années au fond d'un vieux jardin retiré du marais. C'était un ménage exemplaire. Pendant que ma mère, assise dans un buisson fourré, pondait régulièrement 3 fois par an et couvait tout en sommeillant, avec une religion patriarcale, mon père, encore fort propre et fort pétulant malgré son grand âge, picorait autour d'elle toute la journée, lui apportant de beaux insectes qu'il saisissait délicatement par le bout de la queue pour ne pas dégoûter sa femme. Et la nuit venue, il ne manquait jamais, quand il faisait beau, de la régaler d'une chanson qui réjouissait tout le voisinage. Jamais une querelle, jamais le moindre nuage n'avait troublé cette douce union. À peine fus-je venu au monde que pour la première fois de sa vie, mon père commença à montrer de la mauvaise humeur. Bien que je ne fusse encore que d'un gré douteux, il ne reconnaissait en moi ni la couleur, ni la tournure de sa nombreuse postérité. Voilà un sale enfant. Il faut apparemment que ce gamin-là aille se fourrer dans tous les plâtras et tous les tas de boue qu'il rencontre pour être toujours si laid et si crotté. Et mon Dieu, mon ami, ne voyez-vous pas que c'est de son âge? Et vous-même, dans votre jeune temps, n'avez-vous pas été un charmant vaurien? Laissez grandir notre merlichon, et vous verrez comme il sera beau. Il est des mieux que j'ai pondus. Tout en prenant ainsi ma défense, ma mère ne s'y trompait pas. Elle voyait pousser mon fatal plumage, qui lui semblait une monstruosité. Mais elle faisait comme toutes les mères qui s'attachent souvent à leurs enfants par cela même qu'ils sont maltraités de la nature, comme si la faute en était à elle, ou comme si elle repoussait d'avance l'injustice du sort qui doit les frapper. Quand vint le temps de ma première mue, mon père devint tout à fait pensif, et me considéra attentivement. Tant que mes plumes tombèrent, il me traita encore avec assez de bonté et me donna même la pâtée, me voyant grelotter presque nu dans un coin. Mais dès que mes pauvres ailerons transis commencèrent à se recouvrir de duvet, à chaque plume blanche qu'il vit paraître, il entra dans une telle colère que je craignis qu'il ne me plumât pour le reste de mes jours. Hélas, je n'avais pas de miroir. J'ignorais le sujet de cette fureur, et je me demandais pourquoi le meilleur des pères se montrait pour moi si barbare. Un jour qu'un rayon de soleil et ma fourrure naissante m'avaient mis, malgré moi, le cœur en joie, comme je voltigeais dans une allée, je me mis pour mon malheur à chanter. À la première note qu'il entendit, mon père sauta en l'air comme une fusée. Qu'est-ce que j'entends là? Est-ce ainsi qu'un merle siffle? Est-ce ainsi que je siffle? Est-ce là siffler? Malheureuse, qui est-ce qui a pondu dans ton nid? À ces mots, ma mère indignée s'élança de son écuelle, non sans se faire du mal à une patte. Elle voulut parler, mais ses sanglots la suffoquaient. Elle tomba à terre à demi pâmée. Je la vis près d'expirer. Épouvanté et tremblant de peur, je me jetai aux genoux de mon père. « Oh mon père, si je siffle de travers et si je suis mal vêtu, que ma mère n'en soit point punie. Est-ce sa faute si la nature m'a refusé une voix comme la vôtre? Est-ce sa faute si je n'ai pas votre beau bec jaune et votre bel habit noir à la française qui vous donne l'air d'un marguillier en train d'avaler une omelette? Si le ciel a fait de moi un monstre et si quelqu'un doit en porter la peine, que je sois du moins le seul malheureux. » Il ne s'agit pas de cela. Que signifie la manière absurde dont tu viens de te permettre de siffler? Qui t'a appris à siffler ainsi contre tous les usages et toutes les règles? Hélas, monsieur, j'ai sifflé comme je pouvais, me sentant gai parce qu'il fait beau et ayant peut-être mangé trop de mouches. On ne siffle pas ainsi dans ma famille. Il y a des siècles que nous sifflons de père en fils. Et lorsque je fais entendre ma voix la nuit, apprends qu'il y a ici, au premier étage, un vieux monsieur et au grenier, une jeune grisette qui ouvrent leurs fenêtres pour m'entendre. N'est-ce pas assez que j'ai devant les yeux l'affreuse couleur de tes sottes plumes qui te donnent l'air enfariné comme un paillasse de la foire? Si je n'étais le plus pacifique des merles, je t'aurais déjà 100 fois mis à nu, ni plus ni moins, qu'un poulet de basse-cour prêt à être embroché. Eh bien, s'il en est ainsi, monsieur, qu'à cela ne tienne. Je me déroberai à votre présence.
Je délivrerai vos regards de cette malheureuse queue blanche par laquelle vous me tirez toute la journée. Je partirai, monsieur, je fuirai. Assez d'autres enfants consoleront votre vieillesse, puisque ma mère pond 3 fois par an. J'irai loin de vous, cacher ma misère. Et peut-être, trouverai-je dans le potager du voisin, ou sur les gouttières, quelques vers de terre ou quelques araignées pour soutenir ma triste existence. Comme tu voudras, que je ne te vois plus. Tu n'es pas mon fils. Tu n'es pas un merle. Et que suis-je donc, monsieur, s'il vous plaît ? Je n'en sais rien, mais tu n'es pas un merle. Après ces paroles foudroyantes, mon père s'éloigna à pas lents. Ma mère se releva tristement et alla achever de pleurer dans son écuelle. Pour moi, confus et désolé, je pris mon vol du mieux que je pus, et j'allais, comme je l'avais annoncé, me percher sur la gouttière d'une maison voisine. Mon père eut l'inhumanité de me laisser pendant plusieurs jours dans cette situation mortifiante. Malgré sa violence, il avait bon cœur, et au regard détourné qu'il me lançait, je voyais bien qu'il aurait voulu me rappeler et me pardonner. Ma mère surtout levait sans cesse vers moi des yeux pleins de tendresse, et se risquait même parfois à m'appeler d'un petit cri plaintif. Mais mon horrible plumage blanc leur inspirait malgré eux une répugnance et un effroi auquel je vis bien qu'il n'y avait point de remède. Je ne suis point un merle ? Ô ciel, apprends-moi donc ce que je suis.